Dawatak man iti panagtakder tayo amin kakabsat. Madaydayaw ti Apo, idaydayaw yu iti Apo manipud langit. Da kayo ng agnaed kadagiti nangato adiso, idaydayaw yu da kayo ng angheles na. Idaydayaw yu da kayo anay langitan ng armada na, madaydayaw ti Apo. Kararag tayo. Managayat ken managparabor nga Dios apumi nga nailangitan. Si papakurang ken si papakumbaba kami uwapo ngumasideg dita sangwanam. Iti dayto yung agsapa uwapo Dios ang iklaplapusanan. Iti kinaimbag mo kada kami. Dawaten mi iti presensya mo wapo, sagtunggal may sa kada kami. Dalusam kadi, dagiti kaungan mi wapo Diyos, tapnon may kari kami, nga umawat kadagiti sasaom.
Amami nga man nakabalin amin, agyaman kami launay, iti gundaway manon tapno no Apo Diyos, agmay-maysa kami iti panagserbi. Sapay lakadi, tamakibaet ka, sagtunggal maysa kada kami. Bendisyonam, uray pa iti mensaherom, o Apo Diyos, iti adipen mo nga ramatem, tapnon maidanon kadi kada kami, dagiti sasao nga kayat mo maidanon kada kami. Pakawanin na kami, Apo Diyos, kadagiti adu nga nagkurangan mi dit sangwanam, napuutan mi man ken saan. Amin dagitoy dawaten mi tinapateg nga nagan niya po mi nga Jesus. Amen. Denggen nyo, tinaimbag adamag, ngem ni pudnoyo, dagiti basbasulyo, tungpalen na ti karina, ket aramiden na ti maitutop. Pakawanen na, dagiti basul tayo, ket ugasan na tayo, iti amin a kinadakes tayo. No dumatag tayo ken Hesu Kristo, mapakawan ken mapaimbag tayo. Kakabsat ken Kristo, maawits kayo nga siya sino man ti kabailan na agparintuming, ket sang kamay sa tayo nga dumawat ti pamakawan ni Apo Diyos, iti daytoy nga kanito. Agkararag tayo. Manangasi a Diyos, ipudnumi, amasansan, analipatan mi, ti kinaasidig mo. Tinalikodan mi, tilawag mo, ngem sapsapulen mi, tilawag, liwliwa, dagiti annaniwan mo. Sinarangit mi, ti awag nga agtalek, nga mangidayaw ken ka. Kawanen na kami, Apo. Iyasideg na kami manen, iti maminsan. Pabarwem, dakam itiragsak apan nakaisalakan mo. Tapno agbyag kami anasubot, ken managyaman at taom. Babaen ken Kristo Jesus, nga Apo mi. Amen. Amen. Tiyempo na nga panakaurnong kadagiti sagsagot, kakabsat nga agpaay ti panakamentenar ti Iglesia.
Naimbag nga agsapatay amin kakabsat. Good morning. Ken kayat kumet nga kablaawan ta kayo iti nagasat nga baro atawen ket manipod iti daytoy nga kanito ket mano nga aldaw langinen ket aglipas manen iti tawen 2025 ket sangbayan tayo manen iti tawen 2026. Ket sapay lakuman no kasano tayo nga di na tayo binaybayan ni Apo Dios iti lasod iti daytoy nga tawen ket agtultuloy na kumang iparukpok ti parabor bendisyon na ken kastamet ti salwad na iti agururay manen nga tawen 2026 iti tunggal maysa kanya tayo. Amok kakabsat basit tay laing tata takadwan dagiti adda iti gimong iti Ilocano ket naggaawid kadagiti probinsyada iti daytoy nga napalabas nga Paskwa ken kastamet daytoy nga baro nga tawen nagawid iti norte kastamet ijay Mindanao kadagiti kakabsat tayo nga Ilocano ngem numampay kasta agyaman tayo dagiti naggapumet kadagiti probinsya nga simmang baydamet ditoy Manila ket agyaman tayo kini kabsat nga Beverly Padron Sakulan kini Kuya Gerardo kini Girly kidawit man nga tumakder kayo kabsat agyaman kami taga Delphine Albano UMC Isabela ken kastamet ni Ate Dolores Madrid ken tingingutin ng asawa ayan agyaman kami from tumakder kayo man kabsat kasta from San Manuel, Isabela. Iyan ti last regnant nga sikat nga pagsisimingan. Ijay Region 2, ijay Isabela. Ang yaman tayo, nga aking kuka ket may summit nga miyembro tayo. Ken kastamet, digiti naggapo, ijay Dilasag, kini Kuya Jofel Laurencio, kini Ati Jacqueline. Ayan, kidawik man, kini si Bubukel nga pamilyada. Naggapuda pa iti Dilasag, Aurora Province. Ken adapay kadi kakabsat dagiti naggapu iti probinsya. Ayan, nagyaman tayo dagiti pamilya ti Puerto family. Ayan, naggapu pa iti Tarlac. Nagyaman kami. Adapay dagiti naggapu probinsya nga naggapu napan dito'y Manila tata nga ito'y nga makibaro nga tawen. Ayan, adapay kadi kakabsat. Ayan, nagyaman kami ma'am. Ti Kaadayo, ket agtultuloy kadi nga bayat ti Kaadayo dito in Manila ket silulukat ti iglesia tayo dito gimong dagiti Ilocano ti tunggal dinumingo nga aramid tayo ti oras ti alas 9:30. Ken agyaman tayo met welcome back kini kabsat nga Joel Akang. Ayan, kidaway mo ti panagtakder da ken ti Baruda. Ay, tama ba? Agyaman tayo. Tumakdir naman. Ayan. Ayan. Thank you very much. At naggapuda pa ijay Estados Unidos. Nagito'y nga kakabsat tayo. Canada. Canada. Naggapuda pa ijay Canada. Isa ti anak ni Mami Ching. Manugang na. Ken ti si Bubukel Mat. Ti pamilya na, ti anak ni Mami Ching, di asawa na ni Ate Cindy. Ken kastamet nga kablaawan tayo man, dagiti agkasangay, iti daytoy nga lawas na, into no tatangal daw, ket birthday ni Ate Sharon, ayan, Farala, anak ni ni Nanay Mami Ching. Ken kastamet ni Wesley Rosales, ket into no one, ni Ate Rose Nanaw. Ken tatamit ngal daw ket iso ti wedding anniversary iti sangsangpit nga bisita tayo. Ayan. Ni Kuya Joel ken ni kabsat nga Cindy Akang. Ayan. Ken into no 30 isumet iti birthday iti vice chairperson tayo ti council ti central ay anniversary da ni Kuya Rick ken ni Ate Josie Pamintuan. Ket into ni January 3, isumat ti wedding anniversary, the fiscal Desiree, kani Paul, Kapitan Paul Macaraeg. Dapat nagiti ag birthday, iti daytoy nga lawas kakabsat,
Ket agtultuloy nga ni Apo Dios ti mangbendisyon kadagiti bibiyagyo iti daytoy manen nga sumaruno nga baro nga tawen kas maysa nga pamilya ken kastamet kadagiti bibiyagyo. Iti padpadamag kakabsat ito madama iti Christmas Institute ijay Malolos Bulacan, di Villa Iluminada, asidig ijay Santa Rita Exit, nakaaramidan na ti Christmas Institute iti Southwest Metro Manila District. At nangrugi iti 26, kastamet nga daytoy kat nationwide nga aramid dagiti agtutubo tayo. Ken into no 31, no ada kayo dito in Manila, maawis kayo iti Covenant Renewal Service tayo. Marami dito no 31, iti alas 5 ti malam. Sapsapain tayo, tapno makaawid tayo lang, kalagiti pagtaingan tayo, sakbay nga pasangbayan tayo iti baro nga tawen. Ket sapay la kumata, no adda ti panawen nyo, makaumay kayo iti daytoy nga aramid tayo. Ken kastamet nga ikarkararagan tayo, dagiti amin nga kakabsat tayo nga agsusubli manen, mangruge daytoy nga lawas, nang nagruna dagiti nagawid kadagiti naduma-duma nga ili, syudad, ken probinsya, nang nagruna kadagiti kailukanwan nga kakabsat tayo, ken daduma pay. Ken kastamet kas pastoryo ti Ilocano, agtultuloy ak nga agyaman ti kinamanagayatyo, babaen kadagiti karkararagyo, ken kastamet kadagiti daton nyo, nang nangruna ti generosity nyo, ti daytoy nga espiritu iti Paskwa, ket agtultuloy nga iparukpok met ti parabor ni Apo kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanyayo. Naimbag nga bigat tayo amin. Panawen nga panangyal nato tayo iti kapya, ayat ken kapya ni Apo Jesus, kantayin tayo iti timpoyog dagiti Kristiyano. Timpoyog dagiti Kristiyano, at kakapit agragsak tayo, di pamani inanama, ken ayan iaramid ay kaagsaksak kamay sa kung alin ay katipilin na ayan irembeng mo di kapadamataon ayan irembeng mo tunos kenakem tayo ayan irembeng mo tunos kenakem tayo agdayaw kay kaagsaksak kamay sa di pamatiken inanama ayan irembeng mo di kapadamataon ayan irembeng mo di kapadamataon ayan irembeng mo tunos kenakem tayo agdayaw kay kaagsaksak kamay sa di pamatiken inanama ayan irembeng mo di Iti epistola maadaw iti maikadwa nga kapitulo ti Hebreo, manipod iti may kasangapulo nga bersikulo agingay na iti sangapulo ket 8 akastoy iti kunana. Rumbeng launay tinaramid ti Dios anamarswa ken manarawidwid ti amin abanbanag. Pinagbalin na
Anaan-anay ni Jesus babaen ti panagsagaba na tapno inara. Iraman na dagiti adu nga anak iti dayag na. Tani Jesus iti mangidalan kadakwada iti panakaisalakan. Dalusan na dagita tattao iti basulda ket isu ken dagiti nadalusan may maysa iti amada. Isut gapuna asaan na mabalin ni Jesus, saan na mabain ni Jesus ang mangawag akakabsat na ida, ket kunana, ipakaammo kanto kadagiti kakabsat ko o Diyos, idaydayaw kanto iti imatang tigimo. Kunana pa'y agtalekak to ken kuana, ket kunana manen at tuyak ken dagiti anak nga inted ti Diyos kanyak. Yan tangay, tatattao dagitoy nga anak kas awag na kadakwada, nagbalin met ni Jesus at tao akas kadakwada ket nakiraman ti kinatao da. Inaramid na daytoy tapno babaen ti papatay na, pukawen na ti diablo nga adda panakabalin na ken ni patay. Ket wayawayaan na dagiti amin anatagabo iti amin na panagbiagda gapo iti butengda ken patay. Ta nalawag asaan adagiti angheles iti tulungan na no diket dagiti kapututan ni Abraham. Ngem masapul pudpudno amay pada kadagiti kakabsat na tapno agbalin anapudno ken naasi akangatuan apadi. Iti panagserbi na iti Dios iti kasta pakawanen ti Dios dagiti basul ti tao. Ita natulungan na dagiti masulisog agsipod ta iso amismo nasulisog ken nagsagaba. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal may sa kanya tayo kakabsat ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Mateo ti may kadwa nga kapitulo bersikulo sa 10 ket 3 aging ganat 20 ket 3 ket kastoy ti mabasa tayo. Kalpasan ti ipapanaw dagiti mamasireb nagparang ken ni Jose ti maysa nga anghel ti Apo. Iti maysa nga tagtagainep kinunana, bumangon ka ingka ipakni dagiti agina ijay Ehipto. Agyan kayo sa jay aging ganat ibagak apumanaw kayo. Tasapulen to ni Herodes ti ubing tapno papapatay na. Bimangon ni Jose ket inlala na dagiti aginana ket nagrubwat da iti dayta nga rabii anapan ijay Ehipto. Nagyanda sa jay aging ganat ipapatay ni Herodes. Naaramid daytoy tapno matungpal ti sinao ti Apo babaen ken propeta manipod Ehipto inayabak ti anak ko. Napalalo apungtot ni Herodes idi madlaw na sinikapan dagiti mamasireb. Iti kasta imbilin na ang mapapatay amin nga ubing alalaki nga agtawen ti dua wenno nabababa iti hili ti Bethlehem ken kadagiti kabangibang na naibatay daytoy nga aramid kinunana nga dagiti sangaili a maipapan ti panagparang iti bitwen. Natungpal nga rod ti impadto ni propeta Jeremias ijay rama nangngeg ti panagikis, dungdungaw ken nasaem asang sangit, dungdungawan ni Raquel dagiti anak na, agsang sangit adi na kayat ti maliwliwa, tanatay da amin apada-pada, agsublida manipod Ehipto. Kalpasan na natay ni Herodes, nagparang ti tagtagainip iti maysa nga anghel ni Apo ken ni Jose sa jay Ehipto. Bumangon ka, kinuna ti anghel. Iyawid mo dagiti agina iti dagati Israel. Natayen dagiti nang panggep amang papatay ti ubing. Bimangon nga rod ni Jose. Innala na dagiti agina ket nagsublida ijay Jerusalem. Ngem idi madamag ni Jose ani Arkelao nga anak ni Herodes ti simmukat nga ari ti Judea nagbuting amapan sajay. Babaen iti tagtagainep napakdaaran manen ni Jose sajay amapan ti probinsya ti Galilea. Nagtaeng iti ili maawagan ti Nazaret iti kasta natungpal ti kinuna dagiti propeta maawagan to a Nazareno.
Diyos ti mangbendisyon, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasak ken panakadingeg, ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Isaum silaw dagiti saka ken lawag ti magnaang. Isaum silaw dagitoy saka ken lawag ti magnaang. Tugaw tayo. Maparaburan tayo kakabsat nga mangeg iti mensahe ti naisang sangayan nga kanta.
Giyaman tayo kini kabsat nga Mark Kedeng. Isu ti maestro tayo, isu ti choir director tayo, conductor tayo iti Ilocano service. Giyaman tayo ti mensahe ti kanta. Muyo no kastoy nga panawen ket pagpapanawan na kami digiti korome. Isu nga da kami ti mabati. Ngino panawan da mapilitan na ngagkanta. Ngiming baglaki din ta dada. Isu nga anak nga makakanta tatan. Tuno sumarsaro nga Domingo siguro. Angaw ko lang kakabsat. Isagana tayo nga rod, iti puso tayo, iti daytoy nga mensahe, nga binasak kanya yung manipod iti Mateo chapter 2 verse 13 to 23. Adda kada tayo ti Diyos. No basahin tayo ti kabuklan nga mensahe iti Paskwa kakabsat. Mangipalagip titunggal may sa kanya tayo, ti sentro, ti mensahe, nga isu ti isasangbay ni Apo Jesus titunggal may sa kanya tayo, panakayanak na, tapno kasta ket isalakan na tayo, tapno kasta ipakita na nga ti Diyos adda kada tayo, kadagiti bibiyag tayo. Ngem ti likudan kadagitoy nga mensahe ti Paskwa kakabsat, makita tayo nga ti biag ni Jesus numampay iso na ket ubing wenno maladaga pay, addan ti pangta iti biag na. Manipod kadagiti kabilgan nga tattao iti gimong iti dayta nga panawen. Nga oray ni Jesus kayat da nga papatayen babaen ni Ari Herodes. Kenda dumapay nga maladaga, gaputi buting da, nga maagaw ti poder da, ta isuna ngamen ti ibagbagada nga ari. Dagiti ari, apo, dagiti apo, isu nga adda ti panagbuting ng nangruna ken ni Ari nga Herodes. Isu nga idi na ipaskay ni Jesus addan iti pangta ti biag na. Addan ti gatad iti ulo na takayat ni Ari Herodes nga ipapatay iso na. Isut gapo na nga babaen kadagiti oray idi bimisita dagiti tallo nga ari nga kunana nga ipakaammoyon tumet no ayan iti dayta nga ari. Ngem babaen tipakdaar dagiti anghel. Tapno kasta makalibas da ket makaapanda iti Bethlehem ket naaramid kas sigun ti inaramid ti Apo. Muyo ni Apo nga ni Ari nga Herodes di na impagarop nga impapatay mat dagiti kamkaming ti pamilya na. Agraman gayam dagiti anak na. Dagiti kaasitgan nga paset ti pamilya na, impapatay na. Gapo ti suspetsa na nga adda ti pangyapda nga may busor kenkwana. Isut gapo na nga oray dagiti anak na, oray dagiti kaasitgan nga tattao ti lawlaw na kas maysa ni Herodes ket impapatay na. Taadda ti buting na nga maagaw da ti poder na. Iti dayta nga panawen. Isut gapo na nga sakbay nga natay ni Herodes nang ted ti bilin nga ipapatay na. Dagiti mangidadaulo iti ili ti Jericho. Tapno adda ti rason nga intuno matay iso na agladingit da ti no ipunpundan to isuna. Kitain nyo man ti panagpampanunot ni Herodes. Isut gapo na nga impapatay na ni Herodes dagiti ubing aglalo dagiti lalaki nga dua ti tawen na pababa. Isut gapo na bayat nga bumilbilig dati bilig ni Herodes at dati panakabalin na umad addamet nga kaslaawan ti limpyo nga panagpampanunot na. Gapo tadijay
buting na nga maagaw dat ti poder na kas maysa nga ari. Nagbalin isuna kas maysa nga diktador ti intero nga lubong, manipod iti dayta nga aldaw, akas lamet iti daytoy nga panawen nga mapaspasamak kanya tayo. Isot gapo na nga idi may pasngay ni Jesus, no kitain tayo, adda ti riribok. Adda dagiti gulo, adda dagiti buteng, kinaranggas, nga oray pa'y isunat, oray ti kinamaladaga na, kinaubing na, dagitoy kit agraraira, iti dayta nga panawen ni Jesus. Isot gapo na, nga ti teksto tayo, kakabsat, isot mangipalagip kada tayo, may papanti kinapudno ti lubong tayo, nga iti likudan, iti talna, ti Paskwa, napadasan tayo, iti ayat, ragsak, at datinamnama, sinelebraran tayo dagita, ngem kalpasan ti Paskwa, ti pannakayanak na kakabsat, nakita tayo, nga adda, ti buteng, ranggas, adda, iti riribok, iti biyag ni Jesus, pangtaar, kadagiti dadumapay, takayat da nga mapukaw ni Jesus. Gaputi buting da nga mabalin, nga maagaw da ti poder babaen ni Jesus. Ngem iti daytoy nga istorya ti may papan kadagiti dakes awagas ni Herodes kas nakaadado nga kas nakaadupay nga istorya maibaga tayo nga daytoy nga damdamag ti intero nga lubong ket mapaspasamak. Tatta kakabsat, nalpas ti Paskwa, naragsak tayo amin. Sumangbay manen ti baro nga tawen, maragsakan tayo. Ngem kalpasan kadigitoy, anya ti sumaruno nga mapasamak. Saan tayo nga ammo, kakabsat? Mabalin nga adda dagiti tensyon, adda dagiti riribok, adda dagiti kinaranggas, adda ti panagbuting, nga mabalin, nga sumangbay, nga mapasamak, kadagiti bibiyag tayo. Nga magyaman tayo, ti mensahe ni Apo Jesus, ti tunggal may sa kanya tayo, nga babaen ken Hesu Kristo, ket isu ti Emmanuel tayo, ti Diyos ket adda kada tayo. Masapol nga adda isuna, kadagiti bibiyag tayo, ngamin adda dagiti problema, adda ti karit, kadagiti bibiyag ti tunggal may sa kanya tayo, nga mabalin, asumangbay nga mapasamak. Kadagiti bibiyag ti tunggal may sa tayo. Ket dayta ti kari ni Apo Jesus ti tunggal may sa kanya tayo. No panunutin tayo ti mapaspasamak ti intero nga lubong, kadagiti naglabas kinunana according to Al Jazeera News, ijayan ti Israel-Gaza war, kinunada at least 70,117 people, including 20,000 children, have been killed in Israeli attacks in Gaza since October 2023. Kitain nyo, kakabsat? 20,000 nga ubing tinatay. Malaksid kadagiti 70 nga ribo nga nasurok nga natay, nga nataingan. Ket no kitain tayo, kastamet ijay ti gubat nga mapaspasamak, ijay Russia, ken ijay Ukraine, nga kung kunada, nasuroken nga 700,000 tinatayin. Soldado man, dagiti tattao nga agnanaid, isuna, iti kadagita nga luglugar, na apektaran da. Ket dagiti pangtaar nga mapaspasamak ti lubong tayo. Kinunapay ti UNICEF, according to UNICEF, kinunana the progress as well as challenges in the protection and realization of rights of children in the country. It highlights the persistence of the ongoing deprivation,
iniquities and risk of key areas of rights, as well as obstacle faced by children, their caregiver, and duty bearers. Kitain nyo, dagiti mapaspasamak, kadagiti ubing, dagiti karit, kadagiti ubing, ma-deprive da, kasjay, ti mapaspasamak, iti daytoy. Ken kastamet diti Pilipinas, adda dagiti problema, according to Filipino Business Hub, the top social problem in the Philippines, poverty and income inequality. Iso nga niribo-ribo, ti pumampanaw dito ayan tayo. Tapno kasta ket agtrabaho o ijabalasiw taaw. Tapno kasta masabat dagiti kasapulan, dagiti pampamilyada. Corruption and political oligarchy, human rights violation and impunity, the education crisis, poor health system and unequal access to care, unemployment and job quality problems, climate change and environmental vulnerability. Dagita ti social problems tayo. No, adda ti social problem, adamit dagiti spiritual problem, kas kinunana iti brain-wise mind. Yung struggles, yung spiritual struggles are common. Many individuals experience feelings of confusion, isolation, and doubts during spiritual journey, particularly during significant life changes. The key spiritual struggle includes searching for purpose, loss of faith, facing moral dilemmas, and grappling with existential question. Dagitoy ti problema nga mapaspasamak kanya. Aduunay kadagiti anak ti Dios, dagiti agtartarigagay nga naiyadayu ken agpegpeggad, mabalin nga adda ti panta ti pannakapapatay, awan ti kina hustisya, adda dagiti pannakaidadanes, nga magyaman tayo kina Apo Jesus. Ngamin ti Diyos ket adda kada tayo. Kas kinuna ti Ebanghelyo, makita tayo nga ti Diyos ket saan laing amang iturturong, kadagiti tattao ti siya sa dinuman. Ngem ti Diyos ti agtultuloy ang makikaadda kada tayo. Tinaimbag nga damag kada tayo kakabsat, iti amin agundaway, apagbiit man nga no pampanunutin tinaglabas manin nga tawen, ammo tayo kakabsat, nga ti sumaruno manin nga tawen adda dagiti rigat, adda dagiti nadadagsen nga pampanunutin, sakit, wenno adda dagiti karit nga marikrik na tayo nga dumteng ti gundaway nga datayo ket sumuko tayo. Ngem ti saludsod kanya tayo kakabsat. Ti likudan kadagitoy nga karit, panubok, kadagiti bibiyag tayo. Ti dawat ko ti tunggal may sa kanya tayo. Itag-ay tayo kadi babaen ti kararag dagitoy ken Apo. Marikna tayo kuma nga ti Dios ket adda kadagit nga isuna ket mangibabaet kadagiti bibiyag tayo. Anyaman dagiti pagpasaran tayo. Anyaman nga tiyempo kakabsat, mailadawan tayo man, wenno saan tayo nga mailadawan, dagiti pagpasaran tayo kakabsat, ngem saan marikna tayo kumalatta, ti kaadda, ti Diyos, kadagiti bibiyag tayo. Natibker tayo kuma, saan tayo kuma, nga sumuksuko, no anyaman, dagiti panubok. Amoy mo, dyan napasamak ni Cabral, ni Kabsat. Hanyo kuma padpadasin natin, mapanjay,
Anya nagan na diyan, ije Cannon Road, sa kay lumagto, ije Bakras, kakabsat. Inyo ko mga padpadasin diyan, gapulaing kadigiti problema. Mapagpasaran na kita kakabsat. Amo yung amin, ti maysa nga battle, playing battle, ti biyag tayo, kano daduma, ti panunot tayo kakabsat. Iso nga no, kumapsot, ti panagpampanunot tayo, apektaran na, dagiti rikna tayo, ijay tayo nga lumamiis, ijay tayo nga kumapsot, aging ganat. Makita tayo nga kayat tayo nga pungtilin, dagiti bibiyag tayo. Isot gapo ta iso na mismo ket nakapadas iti panakay sagaba, babaen, titulong na, kakabsat met, tulungan na tayo ni Kristo, no anyaman nagiti sagabain tayo, kadagiti bibiyag tayo. Tao mismo ni Jesus, napadasan na, tinagsagaba. Isot gapuna nga datayumet, ket anyaman dagiti panubok nga umay kadagiti biyag tayo, mapagbaligyan tayo. Itatanalpasen ti Christmas, mabalin tayo nga iyadayo, ti attention tayon, kadagiti simbolo ti Christmas, kasla ti kulloong between anghel ken kastamet kadagiti papastor. Ket bayan tayo nga ti sao ni Apo Dios ti mangibabaet kadagiti nagtingaan tayo, kadagiti bibiyag tayo. Tani Kristo nagbalin a Dios tapno makipagmaysa kada tayo. Ni Kristo nakipagsagaba kada tayo. Ket kabailan na tayo nga tulungan, anyaman dagiti pagdalanan tayo ti biyag, anyaman dagiti pagsagabaan tayo iti biyag, ket ti Dios adda kada tayo. Gapo ken Kristo mabalin na nga wayawayaan na tayo manipod kadagiti panagbuteng. Numampay adda ti pangta ti patay kadagiti biyag tayo. Isot gapo na nga ti karit ko ti tunggal maysa kanya tayo. Agyaman tayo, daytoy ket ti maudi nga Domingo ti tawen 2025. No saludsudek ti tunggal maysa kanya tayo, anya ti kadagsinan nga imay iti biag mo, nga nakarit ka. Ket dimteng ti panawen nga simuko ka, kakabsat. Ngem agyaman tayo, ni Kristo ket nakipagmaysa tayo ken kuana ket babaen iti dayta ti Dios isut nang ibabaet ti tunggal maysa kanya tayo. Isut gapuna iti baro nga tawen manen, mabalin adu manen dagiti anya naganan dagiti mamadto. Oh, neta dakulap mo ka kasla bangking talinyanan. Baka matay kan to no Disyembre 2026 kung kunada kanyayo. Baka da napan ka dagiti mamadto jay igid jay ti sa kaanan ti maysa nga iglesia tani Quiapo kakabsat. Oh, winno ka dagiti lugar niyo. Kitain nyo man no anya ti masakbayak iti daytoy nga 2026 kung kunayo kit din kakabsat. Saan ko mga kasjay kakabsat? Sangwenen tayo, ti barung nga tawen, ket amok nga ti Diyos di na tayo baybayan. Para kadagiti daduma, nalabit maysa dayta kadagiti kadaksan, nga imaay kadagiti biyag tayo, kadagiti karit nga napadasan tayo. Ngem adda maysa nga pudno kakabsat. Kadwa tayo ti Diyos ita. Oray pay kadagiti sumarunong nga tawen ti 2026. Isot gapuna kakabsat, ti ebanghelyo tayo iti daytoy nga kanito, numampay tartarayan da Maria, Jose, ken Jesus ni Herodes. Numampay adda ti gatad ni Jesus, adda gatad ti ulo ni Jesus,
Kaya't da nga ipapatay iso na. Saan kumaday ta ti maudi nga gundaway. Tapno kasta agserbi tayo ken Apo. No di ket tilikudan kadagiti maipasango nga riribok kadagiti biag tayo. Agtultuloy tayo nga mamati ken Kristo nga ni Kristo ket isu ket adda kada tayo. Laglagipen tayo kuma, daytoy nga kari ni Apo Diyos kadigiti biag tayo. Saan laing iti daytoy nga kanito, ngem ti umay nga tawen. Nga ti Diyos adda kada tayo, nga isu ti pigsa tayo, isu ti pagtalkan tayo, isut mangisalakan, isut namnama. Anyaman dagiti pagdalanan tayo ti biag, agyaman tayo, ti kaadda ni Kristo, kalagiti bibiyag tayo. Itinagan ti Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Amen. Gapoy ti kastaunay nga panagayat ti Diyos dito'y lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na tapno ti siya sino man ang mamati ken kuana, saan namatay no diket agbyag ngagnanayon. Idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari ken datdato na pagyaman iti altar, kastamet iti faithful stewardship pledge card nga idaton iti kaserra kahon ti sangwanan ti altar. Maawis tayo met ang mga ramat iti online banking, babaen ti bank account, iti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. Dagitay na ikan, it is faithful stewardship card. Kapsat, mabalin nyo po, nga ikabil dyan ti box, ijay, kadwa na dati card nga inalayo, ijay likodan, kakapsat. The King of love, my shepherd is, whose goodness faileth never. I nothing lack if I am his, and he is mine forever. Where streams of living water flow, my ransom soul he leadeth, and where the verdant pastures grow, with food celestial feedeth. Perverse and foolish oft I say, but yet in love he sought me, and on his shoulder gently laid, and home rejoicing brought me. Perverse and foolish oft I strayed,
me. Thy rod and staff my comfort will. Cross before to guide me. Thou spreads a table in my sight. Thy unction grace bestoweth, and all the transport of delight, with which my cup o'erfloweth. And so through all the length of days, thy goodness faileth never. Good Shepherd, may I sing thy praise within thy house forever. And so through all the length of days, thy goodness faileth never. Good Shepherd, may I sing thy praise within thy house forever. Amen. To'y sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam di agaywa. Amin asagot mo, I want me apod no, ket no pagyaman, ited mi narag sa puso mi. Amen. Kas panangipaay mo ken Kristo, tibugbugtong nga anak mo, titunggal may sa kanyami, tapno may salakan kami o Apo. Ipaay mi met, kas daton nagiti bibiyag mi, kastamet kadigiti pagkapullo, panagyaman, kenda dumapay nga ipaimi, ket iparukpok mo tinananay a bendisyon ditunggal maysa kadigiti anak mo. Ket mausarmet dagitoy nga datdaton, kadigiti amin nga paaramid misyon ministeryo, ti uneg ken turwar ti iglesyam. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Diyos nga ayat katanukan, si kakaditi uman.
Kakabsat ngin Kristo, sakbay nga kararagak, maawis kayo dito isang wanan, siya sino man nagiti, bakal na nagiti abroad, kanyayo, wenno, kayat nati agyaman, ken da dumapay nga, kayat da nga idatag kadigiti biyag da, maawis kayo isang wanan, sang kamay sa tayo, nga idatag kenapo, ket maawis kayo met, nga mabalin nga parintuming, kadigiti pagparintumingan, wenno agtugaw, digiti kabailan na, kararag tayo. Bendito nga apumi nga nailangitan. Agyamang kami iti mensahe ti Paskwa nga impayo mo ti anak mo nga ni Jesus kas daton abugbugto. Nga agbalin nga isut Emmanuel mi. Nga iso na tagtultuloy nga makikakaadda kadigiti bibiyag mi. Wen apo, gyamang kami iti daytoy nga kanito. Tapno kastayeng kang bigbigin dagiti naaramid mo kadigiti bibiyag mi. Tapno agyaman ka nagdayaw kami ken ka. At ilikodan kadigiti nagkurangan mi, nagbasulan mi, sikat agtultuloy nga nangibabaet kadigiti bibiyag mi. Agyamang kami nga tilikodan kadigiti karit, panubok, nga naglasatan ti tunggal maysa kanyami, di na kang binaybayan. Numampay dumteng ti buteng, dimteng ti isusukumi uwapo, maminsan kadimanin uwapo, nga ikam matalek mi iti biyag mi, ti pamati mi, kengka iti daytoy nga kanito. Agyamang kami, tagtultuloy nga panangipalpalagip mo nga sikati Emmanuel, sikati manangisalakan, sikati Diyos mi, kadigiti bibiyag mi. Adda ka kadakam uwapo, iti amin agundaway. No anyaman dagiti kapadasan mi ti biyag, agyamang kami, nga daka, nga tultuloy, nga makikadkadwa, babayen ti Santo nga Spiritum, ditong galmay sa kanyami. Agyamang kami, uwapo, nga tilikodan, iti kina managbasol mi, uwapo, dagiti bidot nga naramid mi, ti ayat mo, ti grasyam, ti agtultuloy, nga gargaraw kadigiti puso ken panunot mi. Tapno maminsan manen uwapo, ikam matalek mi dagiti bibiyag mi. Agyamang kami uwapo ta di na kang binaybayan. Kas kadigiti kapadasan dagiti anak mo. Jakman amo dagiti nagdalyasatan dagiti biyag daw uwapo. Tilasod, iti umadani nga may sangatawen, nga magyamang kami, iti kaadada, iti uneg, ti iglesyam, kastamet kadigiti adda ti online, ken dagiti kamkaming pay, agay ayat, iti uneg, ti iglesyam babaen, ti gimong dagiti Ilocano, gyamang kami, tasika, tinakikaadda kadakwada. Tulungan na kam nga rod, uwapo, ti agur uray manen nga baro nga tawen ti tunggal may sa kanyami. Papegsaem dagiti kired mi. Nayunam dagiti pamati mi o apo. Tapno anyaman dagiti pagdalyasatam mi. Mangnamnama kami si titibker kami nga sika ti kadwami nga agnanayon kadigiti biyag mi. When po, gyaman na kadigiti biyag, dagiti anak mo, dagiti dumatag, ti sangwanam, anyaman dagiti rason daw po, dagiti adda, kadagiti umadani manen, nga pumanaw, nga agtrabaho, ijibalasyo tao, bendisyon am kaliiso daw po. Gapo iti karit ti biyag, tapno masabet, dagiti kasapulan, ti pamilya po. Trabaho da balasyo tao, no mampay maya dayuda kaligiti pampamilyada. Kastamet kaligiti agad adal nga anak mi, bendisyon nami, kam ti sirib ken laing o apo.
Agyaman kami met, kadagiti simbang bay nga naggapo balasiw taaw. Kas kinikabsat Joel, kinikabsat nga Cindy. Kadagiti da dumapay nga bisita mi o Apo. Agyaman kami, kadagiti bibiyag na. Daton mi, kadagiti biyag mi o Apo. Kas biyag nga sika itagtultuloy nga mangtarawid-wid kadi o Apo kadigiti biyag mi. Tulungan na kam o Apo nga makasurot ti pagayatam. Lisi na kam kadigiti dakes o Apo. Karkararagam mi met nagiti kakabsat mi nanggapu kadigiti probinsya, ilili, syudad, nga sikat yung mangsalwad na nin, kaligiti panagsublida, manipod, kaligiti pagtaingan da, kaligiti trabaho da, dito ay Metro Manila. Sikat yung salwad, panagbiyahe da, tulungan miso da, wapo. Gyaman kami, kaligiti gundaway nga impay mo, nga nakadanon da, kaligiti pampamilya da, mabisita da, wapo. Makipagrambak da, iti espiritu ti Paskwa, ken ti baro nga tawen. Kaya tagtultuloy na kami kadi nga repeten. Kas maysa nga pamilya, kas maysa nga gimo nga adaan, ti maysa nga pamati, panagserbi, ken panagayat ken kao Apo. Adupay dagiti kayat mi nga kidawen, ngem si kakaditi makikadda kadigiti anak mo, dagiti ada saksakit daw Apo. Ti panakaagas kaditi ipaay mo, dagiti ada ti pampanunutin da nga nadadagsin o Apo. Si kakadi timang tarabay kanyada. Maminsan kadi manin o Apo, pakawanin na kami kadigiti amin nga nagbasulam mi, kas pamakawami kadigiti nagbasulam mi, ti padami nga tao nang nangruna keng kawa Apo. Amom nagiti dawat mi, amom nagiti araraw ti tunggal may sa kanya mi, mangnamnama kami nga impaimon ket inawat dan ti sungbat gapot ti pamati da keng ka. Dagito iti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Ti karim inatung palen ugas kada kamitem ken kain kam nam namaen ada kam tut ispalem itulo di pendanakam ditayan mo agloryam agrobab kam ditasaklang amang ken kadayaw. Amen. Iyama ken anakuma ken espiritu liwliwa dayawen na ipangruna di langit ken ti daga. Amen. Kakabsat ken Kristo tigimong tayo ket nalpasen. Ngem ti panagserbi tayo, ti irorwar tayo iti daytoy nga iglesia ket agtultuloy. Ket intay panagserbi ken Apo, tagtultuloy nga kapya ti ipaay na, ti panangisalakan ni Jesucristo, kas ti bugbugtong nga impaay na nga anak na, tapno maisalakan ti tunggal maysa kada tayo. Ken ti panangtarawidwid ti Santong Espiritu, ti ipaay na ti tunggal maysa kanya tayo. Tinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.